Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ni Ruben da Charles kan Gertrude iti therapy room. Naibaga ni Ruben nga awanan namnama ni Charles nga gimbag. Iti may sangal daw, nakaawat manan ni Gertrude iti balaag, apumanaw iti mansyon. Gapu iti dayta, pinagnaad ni Charles da Gertrude iti mansyon. Iti may sangal daw amapan ni Ruben iti mansyon, saan a pinastrak ti gwardya. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Idi palo katak ti gate. Imbagakit din ti gwardya. Ano awan kano appointment ko kan ni Charles. Didak pastrakan. Iti anya aga po? Uy, day tangarod mo ti pagsiddaawak. No apay nga damot tan gwardya ije mansyon. Sigud mat nga awan. Makastrag ka mat idi ijay, uray anya nga oras. Kimaron sa ti kasasaad ti sinalbag a baldado. No kimaro ti kasasaad na, sigurado asika ti mairanod iti kinabak nang na. Awan mat ti kabagyan na dito eh. Wun matkit di asino pa'y nga iti mairanod no di siyak. Siyak pa'y ti assistant na iti negosyo na. Iso asaan ka amadanagan, no apay adida ka pinastrat. Nakitak nga imay ni Sir Ruben, ngam saan a pinastrik ti gwardya. Anya ita ti aramidam, sir. Ang mga noad-ada nga agaramid iti madi. Ipa-freeze ko amin a kwarta ti kumpanya. Awan maaramidan da. Saan ka di amay mayat no? Mga ramid kayo iti memo, nga awan pa iti projects, tapno di da mangirwar iti pondo, sir? Napanunot ko mat dayta. Ngam kasanon dagiti daddo mga empleyado. Di, iti lang ayan ni Sir Ruben ti pangaramidan nyo iti kasta, sir. Ngam, mga nuga po iti sakit tinakam na kat makaaramid iti saan arumbang. Bayan nyo. Bilinak ti may sa kadagiti talkak akanayon na asiputan ti opisina. Numabalin la kuma pagbakasyonan nyo pa ni Sir Ruben. Kuma, ngem sigurado adi na kayat ngagbakasyon. Ha? Adda ka mat dito'y hardin, tita? Agay ayam ka kadimat? Agdalusak dito'y hardin. Kababain mo't no agyan tayo lang arudan dito'y alibre kat agsadot-sadot tayo pa eh. Ay, tulungan ka nga rod, tita. Agpidutak iti bulbulong, tapno ka na yun anadalos ti hardin. Wandik, no makita daan nagagat tayo, di da tayo papanawan. Ay, tita, adda ka di mananda mami, cancer iti therapy room? Siguro nakitak mat nagapo da itay ijay banyo. Kaasimat ni sir, saan ang makadigos ngagmaymay sa? Maimbagan pa nga ta, tita? Jak mo, ngamsapay ko mata agimbag to. Hello, Gayam. Kumusta ka dito ospital nga ayan mo? Dasayat matlata, Gayam. Da kayo? Kumusta kayong matandita? Ada kami dito'y mansyon. Awan kami na boarding house mi. Kaya't masawan. Dita kayon mansyon nga gigyan? Wen Gayam, kadwak ti anak kan kabsat ko dito'y. Ay, imbag man. Ay, umayak tuman matpumasyar dita into nawan trabaho, Gayam. Wen lata umay ka ta nasingpot matibos ko. Ay na, imbag pa'y kan ka, tamansyon ti pagnana edam. Si Kamet, makipagnana edaklaang. Saan ko akukwa? Uray saan mo akukwa? Tamapadasam ti agyan iti mansyon. O sige nga Roden, Gayam. Bye. Sige, bye. Nasingpot matikabsat kan anak ni Gertrude, sir. Apay ana ibagam dayta. Idi na panak ijay harden. At dadaadwa ijay. Madama ti linis da. Agpidpidot jay ubeng iti bulbulong anarigrag. Sa anak nga rod ang nagkamali ang nga alakad akwada dito'y mansyon. Uwen, sir.
Matulungan dak iti trabaho dagi jay nga ubeng. Kayat ko ti kadada ditoy. Nang runa ni Gertrude. Adda mariknak ang nagbaliwan ti bagik. Manipod iso ti mang therapy kanyak. Sapay kumangaraw tagtultuloy day tamarik nayo, sir. Ikarkararag kumot dayta, manang. Kadwada kami amang ikarkararag, sir. Ala, sir. Maiaris yung dagiti sa kayo. Agyaman ak Diyos ko. Diyak ni namnama. Nga da pagbaliwan ti amin. Awan papanan na, no di makapagnakayon ton, sir. Senyales day ta adakkel tinamnama yo. Dakkel nga utang ko dayto ikan ka, Gertrude. Adamat lang kada kayo ti determinasyon, sir. Ar-aramidak lang ti pagrebengak akas therapist yo. Gapo iti daytang imbagam. Ikagumaak mat ti amin. Tapno agimbagak. Wen, sir. Kat laglagi pa nyo, uray kasano ti lidem ti langit, at dalat pa dumteng nga agsapa. Ket urayak ti idadateng dayta abaro nga agsapa. Masurunak di tamay sa nga empleyado. Kaslakit din sipsiputan na ta. Asino dayta tapagsasawak? Dayta clerk idi ni Baldado. Aguray ka man tamapanak itayan na. Saanan? Ang mga no agpinungot kayo pay. Iparit ni Baldado ti agis skandalo dito opisina. Addan to aldaw na dayta akler. Ipakita kan kwa na ti sapsapulan na. Ang mga no adamot ng bilin kan kwa na. Nagtureden no awan ng bilin kan kwa na. Madlaw ko kat adda nagbaliwan ti daduma akadwata dito opisina. Saan nga ta abinilin ida ni Baldado ako nam? Uy, kasta nga ta. Apay apati ijay mansyon, kat addan gwardyana. Oh, delikadun sanday to eh. Sir, anya nga ta ti resulta ti panag-imbestigarda, maipapan iti number ti namindo ang nag-text kanya. Madamapay lang at tuntunan da. No asino ti nakaregister iti dayja number. Apay nga ta kayat nakapapanawon day dyan nag-text. Ang mga no ti tao nga't atapag ti akin aramid. Apay nga atapon nyo day tatao, sir. Kanayon na nga ibaga. Ngawan namnamak nga agimbag. Apay nga asyak ti papanawon na. Gaputa nakita na ta ijay therapy room. Di na kayat ama imbaganak. Maawata kon. No apay apapapanawon na ti asino man ang mga asikaso kada kayo idi, sir. Gapo day ta iti silang tipirak. Ngem no mapanagnak ti amin. Papanawak iti opisinak. Saan ka di akasinsin mo day di ako nam, sir? Wen, ngem napatpatagkan kwa na tipirak. Ngem iti siyak akabagyan na. Ha? Makatakder kayon, sir? Wen Barok, nalaing ni mamim a therapist ko. Kuna ni mami, adaras maimbagan tinasingpet a pasyente. Nasingpetak ka di, Barok? Super, sir. No kanusulpang ti pasyente, no saan ka no ngagtungpal, narigat ka no a maimbagan. Nasingpet ka kadimat kini mamim? Siguro, sir. Kanayo nakmat ang maimbagan no agsakitak. Kuna ni mami, adarasak ka no ang maimbagan no agsingsingpet ken agtong palak. Iso nga ro da makatakderak, tanasingpetak. Talaga anasingpet kayo, iso ang makatakder kayon. Ala, agsingsingpet ta nga rod, ta iso ti ko na ni mamim. Saanan ang wheelchair ti usarin nyo, tapno mawatwat isa kayo, sir. Jaywalker laangan. Anya? Kabaalak na ta? Masapula padasan nyo, sir. Iti kasta nga aramidan tayo, naan-anayan ti panagwatwat yo. Sige, tagpagatangak. Ngam saan asika ti mapangumatang. Tama nga no at dadakes ang mapasamakin ka. Agorder tayo laangan online, sir. Tapno umay da i-deliver dito eh. Adakan ka dayta, Gertrude.
sikan ti makaam mo. Sige sir, itamat lang, agorder akon. Agyaman ak. Hello, Gayam. Imbag man ta nakalagip ka nga imawag. Nagbakasyon na, gayam. Mabalin ka diti pumasyar dita mansyon? Umay ka. Ibagak ka ni sir nga ada umay asa nga ilik. Ipakadampay nga rod no kayat na, sakbay nga umayak dita. Sige, Gayam. Ipakadakan kwa na. Kaano ka diti planom ayo umay? Inton malam, basta kayat ni boss mo. Sige, taibagak day takan kwa na. Sige, urayak nga rod ti awag mo no kayat na, friend. Sigurado amayat day jay. Di ka agdana, Gayam. Anya ka diti parikot mo? Saan ang spelling ti rupam? Sa anak ang makairwar iti kwarta ije bangko. Saan ka di nga adda authorization ni boss ang mabalin ka ang makairwar iti may nga account ti kumpanya? Adda ka no order na. Ama freeze ti account ti kumpanya. Tapay ka no? Kasanutan. Masurunak. Nagadukat nga ammo ti sinalbag abaldadon. Kaano lang ang adida ka pinastrak ijay mansyon? Ita, ti bank account ti may sa akumpanya ti na-freeze. Apay nga ta. Anya nga ta ti mapaspasamag ka ni Charles. Awan nga ta ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss. Anya ti kunam nga imbaga ni mami? Umay dito'y nininang ko ami? Uwan ka no, Dik. Imawag ka ni mami. Ay, kaya't namat siguro ang makita ti mansyon, tita. Siguro. Dakkel ka no matibalayda. Ngam saan ang mansyon? Ay, nakitam ka di matibalayda? Saan? Ngam, dayta tinako na ni Manang. Nagmayat at talaga dito'y mansyon. San akaslay jay boarding house? Awan pa'y pagay ayaman ahar din. No kayat mo ang mansyon to matipagtaangam, agadal ka analaing. Masapol nga agagat ka. Ha? Kasta ka di, tita? Kastan to nga rod ti aramidag. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Ada, dito ayan ti gate. Di nakpastar kan ti gwardya. Orayan nak nga rod, ta umayak dita. Okay, gayam. Awan ka diti aramidam ita, dita mansyon? Kalkalpas ti therapy ni sir. Ibagak kan kwa na asabatan ka dita gate. Sige nga rod, agurayak dito Istrikto nga min daytoy gwardya ditoy. Dayta nga min tinaibilin at trabaho na, Gayam. Sa bagay. Mayat matkit di ta istrikto a gwardya. Sige nga rodan ta umayak ditan. Bye! Ala, umunag kang Gayam. Ay, talaga nga umunagak. Ay, nagmayat talaga to'y paggigyanan nyo ita. Nagasat ka, tasaan kan nga agab-abang. Adamat pagsayaatan, jay nagbalaag kanya. No saan aga po iti day, jay? Ada kami pailaan ko di boarding house me. Balaag? Anya ti kayat mo asawan, Gayam? Ay na, ada naawat ko a text message amang ibagbaga a pumanawak. No jak ka no kayat nga dadakas a mapasama kanya. Anya? Apay, ada ka di asawa ti boss mo? Awan mat ka no. Adala ang kabagyan na kayat na nga agawon ti sanikwa ni boss. Ha? Pinaimbestigar na ka di tinapasamak? Wan Gayam, matuntun matlaang siguro no asino ti akin aramid. Ay, nasayaat mo't no kasta. Kat dayta ti pagsayaatan no ma-register ti SIM. Boss, iso ni Ami, ti ibagbagak agayam ko manipod ubing kami. Sika ti boss, ti gayam ko? Sika? Ami? Agang apo kayo?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.